Welcome to NuerTube. In today topic, I'm going to show you how to make your computer run faster. Bä yɛ nyuɔth duɔp dan deri computer deri jal kɛ pɛth kɛ jɛ. Ɛnɔ go̱o̱r jɛn ɣöö bä jɛ nyuak kɛ ji̱ kɛɛl. Go̱o̱r nɔ ji̱n bi video mɛ bi nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɔn nyuak jɛn ɣöö dee kɛn a ŋa̱c kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ mɛn nhiam banɛ jɛ cu ŋa̱c ti mi go̱o̱r nɔ dɔ̱ŋ dee kɔn a lat. Ko bi ku ŋa̱c ɛn ɣöö duɔp dan deri computer ru di jak ɣöö bɛ run faster kɛ jɛ kiɛ duɔp ɛ diɛn mɛ dee computer ru derɛ jal kɛ pɛth kɛ jɛ mɔnɛ. Mi nhiam mɛn go̱o̱rɛ bi lat gua̱a̱th ɛmɛ, okay. Cu nɛmɛ lɛl gua̱a̱th, you do not do this one. Min bi kɔn go̱o̱r bɛ tekɛ some file ti banɛ delete kiɛ ti banɛ woc kä ti cual kɛ temporary files kä computer kɛnɛ your hard drive, you know, banɛ ti ŋuan kɛn bi kɔn kɛ lat, you know, mɛn go̱o̱r loŋ program banɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ɛ duɔ̱pɛ dan deri computer deri jak kä bɛ run faster kɛ jɛ. Duɔ̱pɛ nhiam jɛnɛ, okay. Duɔ̱pɛ nhiam wer kä gua̱a̱th ɛmɛ kä computer kä keyboard bi start menu kɛnɛ R bi tuany. Bɛ ji̱ no̱o̱ŋ nɛmɛ, bɛ ji̱ no̱o̱ŋ CMD run nɛmɛn. Ala start menu bi tuany kɛnɛ R kɛɛl bɛ ji̱ no̱o̱ŋ nɛmɛ. Ɛ mɛn go̱o̱rɛ kɛ nhiam bi lat gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi mi ca lɛlɛ temp, ala shift plus 5 bɛ ji̱ no̱o̱ŋ percentage TEMP kɛnɛ shift plus 5 nyuɔk bɛ ji̱ no̱o̱ŋ nɛmɛ mi cɔalɛ temp ɛnɛ. Nɛmɛni a jɛn da̱a̱n bi tuany bi cu tuany, okay. Bɛ kɔn no̱o̱ŋ ti cɔal kɛ temporary file. Kɛn temporary file ti banɛ kɛ delete. Kɛ duɔ̱p dan dee kɔn kɛ delete kɛ jɛ. Cia nɛn te ŋuan kɛ loŋ lo̱c ci kɛn computer ci kɛn a thiäŋ di yɛn nɛn gua̱th mɛn. So kui̱c mɔ banɛ kɛ remove ko kɛn kɔn a jak computer an ko bɛ thiak kiɛ cɛ bi jal. Ni cia ŋo̱r jɛ ni wä bi ran bɛ ka lɛlɛ. Kɛ nhiam bikɛ select control and A kä computer, control and A kä ŋa̱rdu kä keyboard du. Mi ci nɛn gua̱th mɛ cɛ kɛ select kɛn dial ɛn täm. You know. What you gonna do next, and then bikɛ delete. A di kɛ delete dee kɛ wä kä recycle bin, you know, cu kɛ läth kä recycle bin. Go̱rɛ jɛn wä bi yik delete kɛ permanently. And to do that, wä bikɛ delete permanently, bi shift bi tuany kɛnɛ delete kä keyboard. Shift and delete. Ɛnɔ, bi ni mɛ bɛ ben. Shift and delete. Bɛ ji̱ nuŋ nɛ mɛni. Are you sure you want to permanently delete these 561 item? Permanently, ɛ mi ku delete lo̱c cɛ bi nyɔk ɛ luny jɔk. But remember, cäŋ kɛ delete a bikɛ wä kɛ mi bɛkɛ, la kɛn kɛ program gua̱th dan ci program ci lɛp, la kɛn wä kɛ mi bɛkɛ. So mɛn bi kɔn lɛl gua̱th ɛmɛ, a bi kɔn lɛl yes. You have to delete them. Remember, mi ci delete tuany, a bi diaal a ti bikɛ bath. But ɛ tha̱a̱ŋ diɛn te bi duɔth kä computer ko ŋot a run kɛn at the background. So bikɛ cu päl yɔ, bi tuany yes. Bi leave, mɛn mi ci kɛ delete, you can see here, kuk rɔ̱diɛn woc. Ɛnɔnɔ. Gua̱th ɛmɛn, okay. Now di nɛn, cɛ kɔn jiök ɛn ɣöö tëëkɛ video ti ci, I mean, tëëkɛ file ti kɛ rɔ̱diɛn woc. Ɛnɔ, banɛ jɛ cu skip, kiɛ you can try it. So ko cɛ look, bi ŋu lɛl bi skipped. File ti ci duɔth ti gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn file in kɔn tin logo woc kɛ rɔ̱diɛn lo lɛt kɛ at the background, okay? But most of the file tin kɔn i̱ kɔn kɛ go̱r tin ci run tin ci space kɛnɛ kɛp cikɛ rɔ̱diɛn woc, you know. Mi ci jɛn bä, you can also do it manually, you know, nɛmɛ bi tuany bɛ ben control and shift, bɛ ben kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ala kɔ, bikɛ salɛŋ kɛ tinɛ, then bi shift and delete bi nyɔk tuany. Bi lɛl yes, 29 file. So ti ci duɔth thi̱n kɛ ti ci rɔ̱diɛn dee removed, ko kɛn ŋot a lɛt kɛn at the background thɔŋ mi. So cikɛ bi remove kɛ ti. Nɛmɛ kɛl. So bi file bikɛ woc kɛ jɛn start menu kɛnɛ R, bɛ command line mɛ bɛ jɛ no̱o̱ŋ, bi temp bɛ jɛ lath. Nɛmɛ ɛ duɔ̱p nhiam. Duɔ̱p rɛw dɛ gua̱th ɛmɛ ɛ jɛn start menu kɛnɛ R, ɛ bi mi rɔ̱diɛn bi tuany mi cɔal a TEMP. Nɔnɔ temporary file, bi enter. Bɛ ji̱ nuŋ screen dɔ̱diɛn, nɛmɛ duɔ̱p rɛwdɛ. Ti̱ti̱ bikɛ control and A bikɛ select, and then bi kɔn kɛ delete permanently by pressing shift and delete kä keyboard. Bi lɛli yes. Ɛnɔ bi nɛn bikɛ bath ɛn tɛm 100% cikɛ remove, cikɛ jiɛn. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ cɔal kɛ temporary file. Duɔ̱p diɔ̱ɔ̱diɛn, jɛn start menu kɛnɛ R. Ɛnɔ bi ji̱ nuŋ CMD mi ala command line, bi nɛmɛ bi type. Prefetch. PREFETCH. Nɛmɛnɛ. Prefetch ɛmɛ, a bi cu tuany, bi lɛl okay. Bɛ ji̱ nöŋ file tin lät kä computer, tin kɔn tin lät kä, tin ci rɔ extract kiɛ ci rɔ riɛn tɔk kä computer. What you gonna do, bi cu select Control and A, bikɛ select kɛn diaal. Remember, ɔ bikɛ delete all of them, Shift and delete. 'Cause we don't need them anymore. And then enter, yes. Cikɛ jiɛn ti kɔn file kɛl mi, file kɛl mi ti kä use ɛn tämɛ. So kɛ kui̱c mɔ ci kɔn mi ci kɔn bi removed, bɛ duɔth, and then we skipped. Ɛnɔ. Duɔ̱p ɛmɛ ci computer run tämɛ ci clean. Mi nyuth ɛ gua ɛn wä dee computer run dee run very, very fast, kä dee run smoothly. Nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi deri computer deri jakä ɣöö bɛ buɔ̱m, I mean, bɛ mal run faster kɛ jɛ. Ɛ nyɔk dup tin kɔ̱kiɛn, deri computer deri jɛ restart. Deri program ni ti kɔ̱kiɛn deri kɛ woc. Program kɔn deri woc kä computer dɔ̱ŋ jakɛn computer ko big bɛ jäny ɛlɔ̱ŋ. Mini Control Shift plus Escape key mini kɛ tuany kä keyboard bɛ yɛ nyuɔth mi cɔal kɛ task manager, ala task manager jɛn mɔn. And the task manager mɛn bi lɛl bi ben kä mi cɛ lɛl perform mɛn sɛn gua̱th mɛ bɛ ji̱ nyuɔth memory disk du, memory du ala random access memory mɛ nanɛ use kɛ kɛnɛ CPU du. Nɛmɛ mɛn ɛ nyɛn mɛ gua̱th mɛ ala disk ɛ jɛn ɛ 0%, ti lo thilɛ mi use ɛlɔ̱ŋ diɛ wä jɛ. Memory gua̱th mɛ ɛ 6.1, ti use ɛn tämɛ lo, we mean that ŋuan program ti ŋuan lɔ̱ŋ ti run at the background. Mi ji̱n mi kɔn kɛ process gua̱th deri kɛ nɛn kɛ file tin kɔn ti nɛn kɛ rut kɛ mi na lany. Let's say it, nɛmɛ ala program ci lɛl Google Chrome ɛni. A jɛn program dan ɛn la space mi di la ja naŋ. So go̱o̱ri jɛ ɛn wä bi some file bi ka remove mi go̱o̱ri jɛ. Dee right click and then dee kɛ close, dee kɛ end kɛ ti mi go̱o̱ri jɛ ɛn wä cikɛ use. Bi some program bi kɛ woc bä kɛ system mi cikɛ go̱o̱r. Kɛn file kɔn naŋ kɛ space dee kɛ nɛn gua̱th mɛ. Google Chrome naŋ ɛ gua̱th mɛ dit. Naŋ ɛ 2, ɛ lan mɛ 2 gigabyte, ɛ lo almost 3 gigabyte. Ɛnɔ, Grammarly gua̱th mɛ naŋ 300 MB, ti kɔ̱kiɛn naŋ kɛn 79, 62, ɛnɔ, MB ni wä nhiam. Nɛmɛ jɛ naŋ space mi di loŋ ɛn Google Chrome. So Google Chrome la space mi di la naŋ, kä la computer la jakä too slow mi lɛ ri internet. Cɛn tämɛ use ni internet jɛn mi dɔ̱ŋ naŋ space mi di dɛ loŋ nɔ kɛ jɛ. Bikɛ cu ɛn. So mɛn di̱i̱t jɛn ɛn go̱rɛ bil. Another thing, startup ŋa̱t application go̱rɛ jɛn ɔ bikɛ disable. Kɛ ci go̱r ɔ kɛn bikɛ rɔ̱diɛn, bikɛ mi ci computer cɛ rɔɔdɛ lɛp, bi rɔ̱diɛn lɛp. Let's say cɛ WhatsApp cɛ gɛk, cɛ disable, cɛ phone link cɛ gɛk. What you do, you simply right click kä jɛn ɛmɛ bi disable ɛnɔnɔ. Bi cu gɛk ɛnɔnɔ. This is how you can make your computer run faster, okay? Min yɛ go̱r kɛ duɔp dan dɔ̱ŋ di yɛn ɛm di use kɛ jɛ, and I believe this thing can help you. Ɛ nyɔk wi̱c file tin kɔn tin ci go̱r. Delete unnecessary file kä system du. Nyɔk bä deri disk du bä deri defragment, la your hard drive. Deri startup program deri kɛ disable. Nyɔk deri RAM du deri jɛ upgrade kä computer mi go̱ri jɛ nɔ bi computer bä run faster, ci mi dɔŋ ɛ 4 gigabyte, di lath kɛ 8 gigabyte, so dee kulɛ run faster. Ci kɛ jɛn computer use mɛ gua̱th mi di nɛn tëëkɛ 7 kiɛ 7.9, which is almost 8 gigabyte. Tämɛ cä 6 gigabyte cä kɛ use kɛ ci program ŋuan cä kɛ lɛp kɛ kɔr yɛ muak kɛ gɛk yɔ dee kɛ bath kɛ di ti kɛn dial. So ci kɛn space dee lɛ naŋ alɔŋ, you know. Let's say it, mini nɛn ɛn tämɛ 6.1, tämɛ mɛnɛ gɛk this one. Right click and end task. Right now, bi nɛn tämɛ muk kɛ bath. Okay. Te ji̱ duɔth ni 7. So we are removing it. Ɛnɔ, ja bath ni nɛn cɛ ben kä 4, cɛ wä kä 4 tämɛ. So still kukɛ la bath. Yep, cikɛ jiɛn. Let's see the performance. Cɛ 2 gigabyte cɛ kä woc. Alone tämɛ ci computer cɛ run faster kɛ cɛ Google Chrome cɛ jɛ woc. Miɛn ni kuanɛ mi dis nyɔk mi kuacɛ yɛn ala grammar mɛni. Kɛ naŋ space mi 300 MB cɛ woc ɛ tämɛ, let go back. Cia nɛn cɛ ben kä memory mi 3.2. Kɛn wen ɛŋu ni wen ɛ 6, cɛ wen ɛ kä 6. Alo cɛ space cɛ jɛ naŋ ala application, Google Chrome mi ci lɛp la space mi di la ja naŋ guath dan lɛt. But mi ci remove at that moment, we are not deleting it, by the way. Ku kɔn close ni jɛ. So nɛ mɛ derɛ ji̱ luäk kɛ deri computer deri jakä bɛ run faster kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ nyuɔth kɛ jɛ. Ɛnɔ mi ti kɛ mi deri lar gɔr piny guath mɔ. If you have any question, please drop it or comment in the video description. Ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ ci kɔn mi canɛ nyuak kɛl. So please follow all these things kɛ bi kɛn luäk, jɛ nan go̱o̱rɛ nyuak yɛ kɛl. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.